Indakeming ripengrang, anga da·alde na·simangna an·chingni PC-o ge·sa video editor mo, jekon CapCut ine agana, uko download ka·na sikenchim ong·ode, ba install ka·na sikenchim ong·ode, an·chingni PC-ora maikai install ka·na gita man·gen mo, uko anga da·alde na·simangna mesokatna gita am·enga mo. Da·ode na·song iako install ka·na mo man·janaba donga mo. Uni gimin bilongen altua iade, na·simang na·songni setup-rang namgenchim ong·ode mo. Uni gimin video-ko agre somoi ra·damgija an·ching dingtangmancha ia install ka·aniko ta·rake niangaina mo. Uni gimin ian da·ode PC screen-niko mesokatna. PC screen-o ian start-o click ka·emingna, setting-o click ka·bo, setting-o click ka·emingna da·ode na·simang ia time and language mo, ia time and language-o click ka·ebo. Uno click ka·emingna da·ode ia region donga mo, ia region-o click ka·eming United States, sorry, United States ba United Kingdom mo, iako select ka·ebo. Angade United States-ko select ka·a. Indakemingna iako tarie donangbo mo. Ong·aijok iade. Indakemingna da·ode na·songni browser jekoba Chrome browser-ba ong·bo, Microsoft Edge-ba ong·bo mo. Indakemingna open ka·ebo, CapCut for PC indake search ka·daebo. Uni ja·mande iano mangsonggipa mandeni confuse ong·giparang donggen ne. Anga uko talatna gita am·enga. Da·o nakatba·chengna network namkaljengakon. Ong·aha, indakemingna ia na·song nikengaba mo. Ia Microsoft Store mo, Microsoft Store-nikosa download ka·bone na·song iarangko, iako click ka·a ong·ode man·jawa mo. Aro ia Uptodown, Softonic, iarangnikode na·song install ka·srangnabe ne, iarangnikode install ka·srangnabe, haida na·simangni software-ko nosto ka·naba donga iarangde mo. Na·songni PC-na ba phone-na mo, iade compatible ong·jawa CapCut-de ne. Manede iarangde software-ko nosto ong·atna chance donga mo. Anga iano bang·en experience ong·a skang angni phone jakkalo angaba bang·a ondakako experience ong·a mo ia Uptodown-na mo, Uptodown, iarangko install ka·nabe ne, ka·sapa iarangnikode gualebe install ka·nabe. Iarangde na·simangni phone-ni software-ko nosto ka·gen. Ia Softonic, Uptodown dakgiparangko na·song install ka·nabe. Da·ode CapCut-ko baniko install ka·gen, ia Microsoft Store mo, Microsoft Store-niko install ka·ebo ne. Iako click ka·bo. Uni ja·mande da·o ian download ka·ani ong·baigenok. Da·ode indake nakatbagen. Ian Go to English United Kingdom mo, iakode select ka·ba man·ani gimin nangjawaha. Da·ode iako close ka·e galatemna install dakatnasa naigenok. Iko allow ka·bo. De click ka·taibojok, bas, ong·aigen mo. Da·o nakatbagenok ne. Ian CapCut mo, iako da·ode install ka·taibojok, bas, ong·aigenok.